V'sha'avti ani v'ar'ek koha ashukim asher nasim tachat ha'shamesh v'hine tim'at ashukim v'ein lahem menachem u'miyad v'shkehem koach v'ein lahem menachem v'shabeach ani et ha'metim shekvar metu min ha'chaim asher hem ha'chaim adena V'tov mishnehem et asher aden lo haya asher lo ra'at amaseh hara asher nasa tachat ha'shamesh. V'ra'iti ani et kol amav et kol kishron hamaseh ki hi kinach ish mera'ehu gam zeh hevel ruach haksil chovech eyadav v'ochel epesaro. Tov meloch ofnachat mimeloch ofnaim amar ruach. V'shavti ani v'areh hevel tachat ha'shamesh. Yesh echad ve'esheni gam ben v'ach ein lo v'ein ketz l'chol malo gam eino lo tisba osher ולמי אני אמר ומחסר את נפשי מטובה גם זה הבל ועניין רהו טובים השניים מן האחד אשר יש להם שכר טוב בעמלם כי אם יפולו האחד יקים את חברו ואילו האחד שיפול ואין שני להקימו גם אם ישכבו שניים וכמה הם ולאחד איך יחם ואם יתקפו האחד השניים יעמדו נגדו והחוט המשולט לא במהרה ינתק טוב ילד מסכן וחכם ממלך זקן וכסיל אשר לא ידע להיזהר עוד כי מבית הסורים יצא למלוך כי גם במלכותו נולד רעש ראיתי את כל החיים המוחים תחת השמש עם הילד השני אשר יעמוד תחתיו. אין קץ לכל העם, לכל אשר היה לפניהם, גם האחרונים לא ישמח לבוא, כי גם זה הבל ורעיון רוח. שמור רגלך כאשר תלך אל בית אלוהים וקרוב לשמוע מיטי תכסילים זבח כי אינם יודעים לעשות רע. אל תבהל על פיך ולבך ימהר להוציא דבר לפני האלוהים כי האלוהים בשמיים ואתה על הארץ על כן יהיו דבריך מעטים כי בא החלום ברוב עניין וכל כסיל ברוב דברים. כאשר תדור נדר לאלוהים, אל תאחר לשלמו, כי אין חפץ בכסילים, את אשר תדור שלם. טוב אשר לא תדור, משתדור ולא תשלם. אל תיתן את פיך לחתי, את בשרך, ואל תאמר לפני המלאך, כי שגגה היא. למה יקסוף אלוהים על קולך וחיבל את מעשי ידיך? כי ברוב חלומות והבלים ודברים הרבה כי את אלוהים יראה עם עושק ראש וגזל משפט והצדק תראה במדינה אל תתמח על החפץ כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם ויתרון ארץ בכל הוא מלך לשדה נבד אוהב כסף לא יסבע כסף ומי אוהב והמון לא תבואה גם זה הבל ברבות הטובה רבו אוכליה ומה כישרון לבעליה כי עם ראות עיניו מתוקה שנעת העובד עם את ועם הרבה יוכל והסבה לשיר עינינו מניח לא לישון יש רעה חולה ראיתי תחת השמש או אושר שמור לבעליו לרעתו ועבד האושר ההוא בעניין רע והוליד בן ואין בידו מאומה
כאשר יצא מבית אמו ארום ישוב ללכת כשבא ומאומה לא יישא ואמר לו שיולך בידו וגם זו ראה חולה כאומת שבא כן ילך ומה יתרון לו שיעמור לרוח גם כל ימיו בחושך יוכל וחס הרבה וכל יום הקצף הנה אשר ראיתי אני טוב אשר יפה לאכול ולשתות ולראות טובה בכל מלוא שיעמור תחת השמש מספר ימי חייו אשר נתן לו האלוקים כי הוא חלקו גם כל האדם אשר נתן לו האלוקים אשר נחזים והשליטו לאכול ממנו ולשאת את חלקו ולשמח במלוא זו מתת אלוהים היא כי לא הרבה יזכור את ימי חייו כי האלוהים מענה בשמחה ליבו יש רע אשר ראיתי תחת השמש ורבה היא על האדם איש אשר ייתן לו האלוהים אושר ונכסים וכבוד בינינו חסר לנפשו מכל אשר יתאבה ולא ישליטנו האלוהים לאכול ממנו כי איש נוכרי אוכלנו זה הבל וחלי יראהו אם יוליד איש מאה שנים רבו יחיה ורב שיהיו ימי שניו ונפשו לא תספה מן הטובה וגם כפורה לא הייתה לו אמרתי טוב ממנו הנפל כי בהבל בא ובחושך ילך ובחושך שמו יחוסה גם שמש לא ראה ולא ידע נחת לזה מזה ואילו חיה אלף שנים פעמיים וטובה לא ראה הלא אל מקום אחד הכל הולך כה אמר הדם לפיהו וגם הנפש לא תמלא כי מה יותר לחכם מן הכסיל מלא אני יודע להלוך נגד החיים טוב מראה עיניים מהלוך נפש גם זה הבל רוח מה שהיה כבר נקרא שמו ונודע אשר הוא אדם ולא יוכל הדין אם שתקיף ממנו כי יש דברים הרבה מרבים הבל מה יותר לאדם כי מי יודע מה טוב לאדם בחיים מספר ימי חייו לו ויעשם קצר אשר מי יגיד לאדם מה יהיה אחריו תחת השמש?